Кэскил, дорообо! Мин бүгүн эйиэхэ доҕотторбун билиһиннэриэм. Чуораанчык, дорообо! Олус үчүгэй дии. Саҥа доҕотторуҥ кимнээҕий? Кинилэр Владимир Петрович Ларионов аатынан Майа орто оскуолатыгар төрдүс кылааска үөрэнэллэр. Быйыл алын кылааһы бүтэрэн, орто сүһүөх үөрэнээччилэрэ буоллулар. Саҥа доҕотторбор эҕэрдэбин ыытабын. Кинилэр бастакы кылаастан саҕалаан Чуораанчык сурунаал бастыҥ ааҕааччылара, бэһис кылаастан бары тутуспутунан аны Кэскил хаһыаты ааҕар буолуохтара. Саҥа ааҕааччыларбын Кэскил хаһыаппар үөрүүнэн ылабын. Кэскил, Чуораанчыктан кэлбит бастыҥ ааҕааччыларгын харыстаа, үүннэр, сайыннар, ааҕыы эйгэтигэр салгыы умсугут. Биһиги Майа Ларионов аатынан төрдүс кылааһын үөрэнээччилэрэ түөрт сыл устата көтүппэккэ Чуораанчык сурунаалга 100%, 27 оҕо уонна учууталбыт Борисова Александра Антоновна буолан суруттаран аахтыбыт. Бу тухары оҕолорбут чуораанчыктары кытта ыкса үлэлэстилэр, араас конкурстарга тиһигин быспакка ситиһиилээхтик кытыннылар. Оҕолорбут улааттылар, сайыннылар, элбэххэ үөрэннилэр. Биһиги төрөппүттэр онтон үөрэбит эрэ. Тапталлаах сурунаалбыт Чуораанчык сылтан сыл тупса уонна сайда тур. Төрдүс кылаас үөрэнээччилэрин төрөппүттэрин ааттарыттан Акулина Контваровна Сыроватская. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Кэскил хаһыат 85 сыллаах үбүлүөйүнэн эһиэхэ истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Владимир Петрович Ларионов аатынан Майа орто оскуолатын төрдүс Г кылааһын бүтэрэн орто сүһүөххэ тахсыбыт саҥа кылааһы ылабын. Түөрт сыл устата Чуораанчыктыын ыкса ситимнээхтик үлэлээн, ааҕыы эйгэтигэр сыстыгас, ааҕар дьоҕурдаах кылаас буолар. Бэһис кылааска бары тутуспутунан Кэскил хаһыакка сурутуулаах кэлэллэр. Онон Чуораанчыктан Кэскилгэ диэн ситимнээх хамсааһыны өйөөн тураммын, бу үлэни салгыы сайыннаран, оҕолор хаһыат нөҥүө сайдалларыгар үлэлэһэргэ бэлэммин.